Cruz Vermelha Timor-Leste, CVTL, liuhusi Diresaun de Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku, husi Hospital Nasionál Guido Valadares, hamutuk ho Banco de Sangue, fasilita halo doasaun raan ba funsionáriu Jornál Diáriu Timor Post. Atividade doasaun raan ne'e hala'o iha ámbitu aniversáriu Jornál Diáriu Timor Post ba dala 23, ne'ebé sei selebra iha loron 28, fulan Fevereiru tinan ne'e. Ba jornalista Timor Post, Georgina Fernandes, enfermeira Banco de Sangue ne'e hateten, ho atividade doasaun raan husi funsionáriu Timor Post, bele ajuda ona pasiente iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, ne'ebé presiza tebes raan. Totál funsionáriu ne'ebé oferese raan hamutuk ema na'in 25, maibé hafoin halo fali selesaun ba raan hirak ne'e, hetan de'it 15, ne'ebé fó ho pakote 250 no 350. Ibu, ami mai iha ne'e atu hasai raan iha Timor Post nian, ne'ebé maka konvida ami hodi bele ajuda raan ne'e ami hasai, hodi bele ajuda ba pasiente ne'ebé maka agora daudaun iha Guido Valadares, ne'ebé presiza tebes ita-boot sira-nia tulun. Iha sorin seluk funsionáriu Timor Post ne'ebé oferese ninia raan iha atividade doasaun raan ne'e, Constantino Sávio sente kontente tanba bele halo isin sai kmaan fali, aleinde ajuda ema seluk liuhusi raan turuk ida. Tanba depois de hasai raan ne'e, sente isin kmaan loos, no di'ak tebes, no ne'e mós hanesan buat importante ida mai ita para oinsá bele ajuda ita tanba raan turuk ida bele salva ema barak nia vida. Sente eventu ne'e importante tebes, no rekomenda mós ba ema seluk atu bele mós hola parte iha fatin eventu sira hanesan ne'e liuliu donor darah. Tanba ne'e importante tebes ba ita-nia saúde, la'ós de'it ba ita-nia saúde, mas ba mós ema seluk, ajuda mós ema seluk. Entretantu, ema ne'ebé hakarak oferese ninia raan tenke iha saúde di'ak no deskansa durante oras 8 nia laran, ho idade 18 ba leten to'o 60, ho todan kilograma 50, no antes atu hasai raan labele hemu tua, no ba feto iha menstruasaun ne'e labele, inklui inan fó susu hela. Atividade doasaun raan ne'e rasik hala'o iha edifísiu Jornál Diáriu Timor Post, segunda-feira, loron 27, fulan Fevereiru, tinan 2023. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.